Itinagan ti Ama. Napalabas. Nagsarita da Mayor at Chona Rugante ken Padre Simon. Ket namuan nga rod ti imununa ani Don Leon ti matudtudo nga utek iti pan nakariribok ti may sa lugar iti ili ti San Bartolome. Kinasarita nga rod ni Mayor at Chona ti asawa na ngem imbaga ti Don nga awan ti ammuna. Iti may sa agundaway napan ni Padre Simon iti mansyon dagiti Rugante ket kinasarita na ni Monica may papan iti parikot dagiti mannalon. Kabayatan na nagsango manenda Don Leon ken Mr. Wong. Itagagayem denggen nyo tituloy tinobela tayo na pauluan. Itinagan ti Ama. Amo mo galik, Don Leon. Talakak ag talak. Ngam no matatagal na ita. Sana may subli. Mabit man laing, Mr. Wong. Apay akastati tinurti sao. Rumbang la kumaasyak tagduadwaken ka. Taag dadata nga adati saan anasaya at ngar aramidem. Anya. Sakpay pagsawam kasta. Saan mo baliktad ang sitwasyon, Don Leon? Agdadata si kada sana saya at alamid na. Kas kumaitan niya. Sige man. Ibagaman, noan niya ti saan anasaya at ngar aramidem. Ulay saan mo aklunan. Patsa kada mom. Panakasabutahin ang iti pagnakalabas. Anya? Siyak? Ti pabasulem? Nagawan matan niya utag mo, Mr. Wong? Di mo ka din napanunot. At ti pan nakalugim, kat pan nakalugig matan, gaputa ag susyuta iti negosyo? Don Leon. Iswa mabalin ka di, Mr. Wong. Punasam day tanga atap mo. Jak tumabalin niya igasang-gasat ti poon nagiti negosyo. Anag sosyal ta. Sika ti agdadata amang dadadael kanyak, Mr. Wong. Anya kayat mo sawan. Amok ataom dagiti nang riribo kaya barangay Katanukan. Kat siyak ti pagparparangem nga otak. Makita. Saan ka makasaog gapotag paiso? Anya gapo nga aramidem tikas jay, Mr. Wong, ha? Anya ti makagapo? No kasta, nalawag nga adda ti maditi aramid na kadagiti talkem ijay munisipyo, Mayura. Talaga kasta, katnaskan amaamuak, no asino ti makagapo no apay asaan a nakadanon kadagiti mannalon, ti rumbeng a para kadakwada. Ma'am, Diyak mapakawan no asino man ti responsable iti napasamak. rumbeng laeng, ma'am. Kaasimot dagiti mannalon. Agasam ta saan gayam anaited ti rumbeng a para kadakwada. Dayta nga rudket. Diyak magustuhan dayto a napasamak. Isa rumbeng lang nga adda ti madusa iti daytoy a napasamak. Tanda ni Romuarak iti tinaglingadak. Tam kagamangan no anya ti mapasamak kada kayo ka ni Don Leon, boss. Nasayat saan kalimwal. Saan mabalin makita na ka, Don Leon, kasta langam. Boss. Nakalkalon mapanagnakan, Don Leon, talaga adda nalimad alamiden tayo. No nakita na, kahit naamuan na ada sugat lupom. Sana bali, boss. Tanda ni naging bagda ito'y sugat ko. Naimbag tadamgis lang. Wan kalod. Ngamita, naskan makaalamidak banag. Pangtenglaki ni Don Leon. Naligatan. Hamangan o maklatak tulangan sumalono alamidan na. Apay adyak makontak ti cellphone ni Mr. Wong. Kasano amayuman ko kankwana ti maipapan iti planok. Maipapan kadag iti mannalon. Nasaan ko ang makasarita? Awagak pa'y mamisan. The number you have dialed is either unattended or out of call. Talaga atyak makontak. Try your call later.
Tinasayat. Padasag tumanin nga awagan inton madamdama. Panagkunak, ket agkurkuri ti planom, Narding. Simon, Patsya ka ni Mr. Wong ti pagkamangan ni Monica. May papan iti tulong akid-kid dawon dagiti mannalon. nasayat no kasta. Numakumikum da Don Leon kan Mr. Wong, iti anyaman nga aramiden da. May kan kami mat iti waya nga agpaliiw. Bareng no addanton maduktalan mi. Sapay la ko mga rodta kasta, Narding. Medyo delikado da ito nga iwaywayat tayo. Ngamnas kan amakigasang gasatak. Bareng numasong bata ng dagiti nabayagan asaludsud ko. Kat masulbaren dagiti kaso. Anas kan asulbaren ni. Anya jay ko nam, Chona. Panagkunakat adda tinalimod amang tray-traydor kanyak iti munisipyo. Anya ti kayat mo asawan. Saan ang nakagtang kadagiti mannalon ti rumbeng a para kadakwada? Ah, Naskan ama amwak no asino ti responsable iti amin. Jak itulok. Ngagnanayon na pagnumaranda ti sanda matakukwa. Kat siguraduak amadusa no asino man tinanggamgam iti rumbeng a para kadagiti mannalon. Saan ka makapaglibak kanyak, Monica? Nasiputan ka. Itay pay lang addaaw awagam. Amumat siguro a plano katulungan dagiti mannalon nga kasapulan, Yaya. Kat, asino jay aw awagam. Ni Mr. Wong. Ay sus, unay kamutin balasang ko. Kasanun mo maamuan ni papam? Awan matanti saan nga ammo ni Papa, saan ka di? Amunan ani Mr. Wong timang tultulong kanyak, may papan iti araramita. Di kagda nagyaya. Nakasagana akon iti anyaman ang mapasamak. Napadasa kon alinak am ti pungtot ni Papa. Impupoknak pa yan, saan ka di? Isong awanan ti rumbang, apagbutnak. Jak ninam na madaytoy ayo umay mo, Mr. Wong. Himayak, tapno damagag. Hamangan no adapay kasapulan kapulisan. Hamangan makatulungak. Mr. Wong. Apay nga aramiden nyo daytoy? Hepe, maranagarak ngamin. Aglailan Clement dito'y San Bartolome. Amka kamangano masayang lang dagiti investment ko ditoy. Kayat ko tumulong, tapno napigsa puel sa polisa. Iti kasta, masalakriban yung mga dagiti kaskanyak negosyante. Di kagdanag, Mr. Wong. Saan mi abaybay antitrabaho mi? Aramiden mi ti amin. Sabala ko ba? Saan ka masail na ito'y baga, kepe? Lo talaga lalamidan nyo amin. Apay aging gaita. Awan pala impormasyon na alayo. May papan ng tambang kada kami Maksimo. Puo nakapaltukak. Maranagan. Hamangan manayunan pa'y palikot kain Clement ditoy. Kat salang dagiti umili agpagkad. Nurikat may lamang kami pa yan nagnignegosyo dito'y San Bartolome. Kabisado ka, Narding. Basta umay ka diti simbahan. Sigurado nga dayuman mo kanyak. Simon, Anya ti parikot? matikawak. Jak amon anya ti umno nga ramidag. May papanitian niya. Idida mo, ni Don Leon tinagkamang kanyak. Kat kayat na dalusan tinagan na. May papaniti na pasamak ije barangay Katanukan. Dumdum nga, Narding. Itay laeng, sakbay nga imayak ditoy. Sinarong karanak mat ni Mr. Wong ije presinto. Apay, Narding. Dumngag ka, Simon. Ibagakkan ka, no anya tinagsaritaan mo. Nabilin mo ka di dagiti tao tayo. Wen, amo. Di ka madanagan. Amudan, tararamidan da. Nasayat. Ti kayat ko.
Mariribukan tayo dyan nga inchik. Iso asaan tayo asartingan. Nga mamo, sigurado si kalatan ti atapan ni Mr. Wong. Awanan ti bibiyang ko, Bogi. Basta ti kayat ko, maaramid ti amin abilin ko. Sika ti makamo, amo. Di kagdanag, Bogi. Diskartik na ito eh. Kat ipasigurado kat ka. Mismon ton ani Mr. Wong, ti sumoko kanya. Boss, saan ko makontak dagiti tao tayo ngagbambantay ka dagiti droga? Anya, apay, anya na pasamak. Diyak mata mo, boss. Ngam sa balik agparparek na kanyak. Iso ano palubosan nak. Rumara ko ma. Mapanak itamit lang jay. Ang mga nonyakit di tinapasamak. Ngam delikado, Maximo. Nang lora kasta ka sa saan mo. Boss, saan ko ang mabalin na baybayan dagiti kontrabando? Dakalagatan ti mapukaw kada tayo. No adda sana nasaya ta mapasamak kada gijay. Maximo. Isa nga pangasin, boss. Palubusan na. Talagang amin nasa balit agparparek na kanyak. Maske na mamuak. Doon niya ti mapaspasamak. Tapayadyak makontak dagiti tao tayo ngawawaga. Anya ti mapaspasamak, Leon. Apay adi ka pa'y maturog. Adalo man ti rabi. Diyak makaturog. Di nagsarong karang tituglap. Taapay. Diyak mo, John na. Diyak mo na. Ne, Ne, mangag mo tayo dyan. ay, Diyos mo. Anyaman nga tanti mapaspasamak. Anya ti kayat asawon day dyan. Kagadwa, tulungan tayo dagiti bombero. Move! Move! Tidak tuma, iti na banda. Kartingan nyo! Richard! Aganat kayo lang! Dakkan ang tiapoy! Amangan no may sagma kayo! Aganat kayo! Sigurado nga inton bigaton amaamuan no anyaman tinapasamak, ma'am. Ising. Saan kayo nga agdanag unay, ma'am? Ang mga noan niya ti mapasamak kada kayo. Diyak man amo ising. Talaga adyak kumakayat ti agdanag. Ngam no apay adyak maliklikan. Talaga asabali ti agparparik na kanyak. Ma'am, Panagkunak kat addamanan pasamak apakaklaatan tayo inton bigat. Anya nga ta na pasamak. Apay awamot langan, Maximo. Hamangan o anyaman ti daka sa pasamak ni Kosyo. Ay, Maximo. Hello, Maximo. Ayan mo. Apay di ka pa nagsuple. Takas adaman, boss! Maur-uram ti bodega ngayon dagiti epektos! Anya? Apay, kasano na pasamak na ita? Tsaka mo, boss! Saan ka makasidag? Tata dagiti bombero kan dagiti pulis! Oh, saan mabalin da itoy? Pumanaw ka ditan. Agsubli ka ditoy, Maximo. Ang mga no napupok iti unag tinauram a bodega dagiti tao tayo, boss. Iso asaan ko ang makontak ti talka kadakwana. Tsak pagana biyag dagiti napupok na ulam bodega, Maximo. Ti pampanunotag. Dagiti epektos na ulam. Boss, Oh, dakkel katad balor dagiti epektos at daday chay bodega. Dakkel katad pukaw tayo, kapo na pasamak. ang mga no na igagara ti uram, boss. Aniya. Nunay kakala ulam. May sa atapag akinalamid. Sikulado day chay, Don Leon. Isono gila kayat, Don Leon. Kailang alo, di paay tayo kan kwara. Anya ti plamplanuan ni Mr. Wong. Gagayem di uliwayan na denggen, ti tuloy ti nobela tayo na pauluan. Itinagan ti Ama! Itinagan ti Ama! Napalabas. Iti panagsarita da Mr. Wong ken Don Leon. Diniretsa ti inchik nga imbagay ti Don.
Nga iso ti utek ti pan nakasabutay dagiti illegal a negosyo na. Ngem nasirib met ti Don ket naibawing na ti atap ni Mr. Wong. Pinarupahan pa'y ti Don ti insik ket imbaga na adaytoy ti agdadata nga agar aramid iti pakadadaulan na. Iti may sarabi nagresponde dagiti bumbero karamanen de Jefe Salvador iti may nga uram. Kabayatan na nalaos ti pungtot ni Mr. Wong gapu tay sugayam tagtagikway tinauram a bodega. Itagagayem, denggen nyo tituloy tinobela tayo na paulwan. Itinagan ti ama. Tsak paganalo biyag dagiti napupok na ulam bodega, Maximo. Ti pampanunutek, dagiti epektos na ulam. Boss, Takkel katad balor dagiti epektos at daijay bodega. Takkel katad pukaw tayo, gapo na pasamak. ang mga nunay gagara ti uram, boss. Anya? Nunay kakala ulam. May sa tapa kakinalamid. Sigurado daijay Don Leon. Ha? Iso no kila kayat Don Leon. Kilang alo di paay tayo ken kuana. Anya ti kayat mo asawan, boss. Mamatiak Don Leon na kinalamid amin. Kajak itolok dahi ta, Maximo. Talaga kalkalitan nak Don Leon. Isolombang lang alo di pakitak ken kuana. Doanya kabala kalamidan. Boss, Ipakat na kinatoso na. Pues, ipakat komat ngalot kinatosok. Anya ti madamag, Pogi. Paligi amo. Naala dagiti tao tayo, ti amin nga epekto si bodega ni Mr. Wong. Kalpasan na, inoramdan ti bodega. Dakil lagatad ti balor dagiti droga, anaalay tinauram a bodega ni Mr. Wong, amo. Husto launay dayta. Napintas dayta ana aramidan dagiti tao tayo, Pogi. Sigurado nga agmalamal nga manen ni Mr. Wong ket napalalo manen ti pungtot na. Nga mamo, kasanon mo si kamanen ti papasulon na. Sinagana akong dayta. Intun biga, masapa ta mapanitayan na. Anya, Wan, Pogi. Masapa asarakak ni Mr. Wong. Iso nga ginanakan, taadda na pateg apagnata intun biga. Asino dagiti nairaman iti dayjay nga uram ana pasamak iti rabi, Narding. Nakaro ti pan nakauram dagiti biktima, Simon. Saanen ama ilasin dagiti naala abangkay? Diyos ko. Madama ti pan nag-imbestigar dagiti masaknan. May dalan amin iti umno. Ti pito abangkay anaala iti nauram a bodega. Tapno maamuan ti kinasya sino da. Anyan. Sumagmamanumanan abiyag tinaibis. Makapaladingit dayta na pasamak, Narding. Pudno dayta, Simon. Ngem kasla sa anak a kontento iti naisayangkat nga imbestigasyon. Anya ti kayat mo asawan. Anya a bodega dayjay a nauram. Ken apay nga datat tao iti dayjay a bodega. Ket nasulinak dayjay a lugar. Ha? Dagita-dagiti sa ludsod nga agay ay ayam iti panunod ko. Ket nasken ama isapulak iti sumbat dagita a sa ludsod. Sumagmamanumanin abiyag din ang pukaw, Yaya. Wan nga rod, ngam aging gaita. Saan pa'y lang amuno asino dagijay anairaman iti napasamak nga uram. Ay, Nasa paarimuar ni mamam. Takayat na kano a personal nga amuan, noan niya tinapasamak iti rabi ay. saan laan ni mama tinasapa arimwar? Oray da papakan mang bugi. Nasapa damat la arimwar. Kasla da napatag apag nada. Amumatan ni papam, makumikom kadagiti negosyo na. Negosyo nga taa talaga ti pakakumikuman da? Yaya ising? Ha? Ay, diyak masungbatan day ta sa ludsud mo, balasang ko. Isu asaan talaangan apagsaritaan day ta.
Himay ka ditoy. Kat sakpay ti kagulam, Don Leon. Natural. Kasano kumaasaan ang agmungtot. Kat nalawag alugi tamanan gapoy tinapasamak ng oram iti bodegam. Don Leon. Dayta tirigat na ken ka, Mr. Wong. At dadagiti bodegak ang mabalin na pakailam mga dagiti pektos. Ngem, apay ngamin at di mo italag kanyak. Managatap ka ngamin, unay. Tiamom siguro, kat kusiten ka, no siyak ti mangilambang kadagiti epektos. Isuasaan ako na nagtagtagari, idi ko nam asikan ti makam mo. Ngam, hanya tinapasamak, ha, Mr. Wong? Hanya? Apay, Don Leon. Talaka ka di awan amom na pasamak. Hanya. Di ba nagkunam ka di? Kat maagak akaskan ka, Mr. Wong? Adda kwartak, iti illegal a negosyom. Nagpuuna na. Kalpasan na, ibagam kitin niya amangan no adda ti ambok iti panlakauram ti bodegam anang ilang mga kadagiti epektos. Talaga di mo amo ti sasawan. Natadail san ti limbong ti panunot mo! Sigun iti inisyal nga investigasyon, Mayora, faulty electrical wiring ti makagapo. No apay anauram dayjay a bodega. Nabayagan nga abandonado dayjay a pasdek. Asino tinangaramid iti dayjay a bodega? Dayta ti saan mi pay anatrace, Mayora. Nga madamat investigasyon. Anyan, hepe. Nagsimple la dayta abanag ngam saan nyo pay lang mo. Pasensyakan, Mayora. Ngam saan lang ada kami ti responsable iti investigasyon. Karaman madagiti bumbero nga agim imbestigar. Iso asapay la kuma, tamaawatan nyo dayta. Kat saan na kami kumaakagura, akamang ti kapulisan. Long time ang awag, Monica. Tala mabalin. Jak pa'y kumakayat, makisalita walay asino ada pa kay naigan, Don Leon. Ngam saan kulumbang ilaman, Monica. Isulangan na bat-bati alas ko. Tapno maatiw kumatlang, Don Leon. Hello, Monica. Agyaman ang tanakunta ka matlaangan, Mr. Wong. Idi na minsan ka pa'y lang awawagan. Kasta ka di. Sole. Ada kami nagiti na si Kasok. Kato kasya makumikumak. Jack mainto na lang silpong ko. Kasta ka di, Mr. Wong. Ada lang amin di kayat kung ayumankan ka. Sige. Iba kamlo niya dayta. Dumdum nga ka. Ini kami ti karbangan ni Monica nga desisyon. Iti kwarta nga impaimam kan ko anak, boss. Juan Maximo. Kasala dayta. Planok na yun ang pa'y kwarta at daki ni Monica. Anya, angam boss. Anya ka dia talaga ti plano. Apay ngagsaysayang ka itidak kalagatad ka ni Monica. Ni Monica lamatek, kontla Don Leon. Ibagakon kan kadayta saan ka di. Boss. Isak makamo, Maximo. Amo kalalamidek. Kat siguladuak maklatulatan Don Leon. Lisolta da ito'y alamidek. Jakon kayat ti makibiyang Monica. Panagkunak kat naaramid kumatan ti amin. Tapno mabilin ka. Yaya? May salaang tikid tawakan ka balasang ko. Sapay la kumata aganad ka iti kastangar aramidam. Amangan no maisagmak ka. Tantanda anak day taabilin mo, Yaya. Katsapay la kumata maawatan nak. Kayat ko lang nga ilintag, no anyaman ti saan anasaya at mapaspasamak. Monica. Pamilyak ti masagnan iti daytoy, Yaya. Diyak kayat nga agnanayon nga aglangoy iti basol ni Papa. No bilang tagpay sugayam ti atap ko maipapankan kwa na. Iso asapay la kumata maawatan nyo daytoy nga aramidak. Yaya isin. Diyak lain pagarop nga umay ka dito'y munisipyo, Padre Simon. Mayora,
Sapay lang ko matasahanak ang makasinga. Ay, saan, Padre? Anya ti maipaay ko. Mayora, kidawak lakan ka. Asapay lang ko ma. Tasaan na mayalang-alang ti parikot nga niya si dagkanyak dagiti Mannalon dito'y San Bartolome. Padre, paimimbestigar kon dagiti tao diti munisipyo at tinalag ko, may papan iti dayta abanag. Mayora, Kasi tinakon-akon, Jack itulok apag numaran ti sumagmamanulaang at tao ti rumbeng kumaapara kadagiti Mannalon. Jack itulok dayta, Padre. agamanak Mayora. Sapay lang ko ma. Tamadusa no asino man tirumbang amadusa. Kakadwa, inumong kayo. Tapno ibagak da ito'y kabarbaro a direktiba, manipod iti nga to. Saan asinsinan da ito'y a direktiba? Ket ti profesyon tayo amin apan nakabagi tilintag dito'y San Bartolome, ti agnangabit. Kaya't dagiti adda iti nga to, nga iti kabitan na panawan, maduktalan tayo no asino dagiti kamang ti sindikato, amaatap nga agup operate ditoy. Iswa kayat ko adoblian tayo ti agtignay. Nas ka na makakalap tayo iti natibkar nga ebidensya, kontra kadagiti kamang tinasao a sindikato. Nalawag ka di? Okay. Dismiss. Boss, uriya niya teraramidan dagiti pulis. Saan dala tama amuan ti kinasya sino dagiti tao tayo anairaman iti uram. Hulayan niya alamidan da. Saan anto maamuan o asino dagichay. Sakto pa mismo kat jakabisado dagichay na ulam si Bibiyag. Sa bagay, udno day ta boss. Duwalang ka dagichay ti amamok. Taisuda ti kunkuntakak, nunas ka na makasaritak ida. Tira kay tulungan natin siyong ko ita, kaya't Monica. Boss, Naskan maitan ko amin kita Monica, tulong pala ka dagiti kasapulan. Tapno masiguladok, at taikam ko alas, kontra Don Leon. Kasayatan, numaitad iti kooperatiba dagiti Mannalon ti tulong pinansyal. Saan ka di, Monica? Husto ka, Padre Simon. Diya kayatan a pagbayagan ti panang tulong tayo kadakwada. Amok tirigat da, Padre. Katrumbang la maipaay ti anyaman a para kadakwada. Husto ka, Monica. Ni Mr. Wong, saan ka di sumurot ka data? Padre Simon. Apay akas ti panang kitang panyak. Amoy ani Mr. Wang, tinagtaodan ti tulong nga itid tayo kadagiti Mannalon. Monica, sigo din ani Mr. Wong ti kadkadwam amang tultulong kadagiti agkasapulan. Saan ka di? Padre. Saan na nakabarbaro kay dayta? Isungawan ang nyaman na, Monica. Amamunak. No nyaman tinamuak. Saan to amamuan ti sabali? Namnama at asanak anak kasinga, Mayora Chona. Saan, Hepe? Kat namnama ag matasapay lakuma. Tanapintas adamag ti makagapuno apay nga imay ka di opisina. Mayora, Amo mo't siguro ang magagara na kon ang makangag iti napintas adamag. May papan ka dagiti kaso anasken arisutan nyo a kapulisan. Mayora, mamatek ang masulbar amin dagiti napasamak. Nulakit di tagkay sa tayo. Ha? Anya ti kayat mo asawan, Hepe? Napateg ti kooperasyon yo, Mayora Rogante. Dakkal ti maitulong yo. Tapno magunod maten dagiti biktima ti hostisya. Anya ti kayat mo asawan, Hepe? Mayora Rogante. Adda ka di amuyo amay kaniwas nga aramid ti asawa yo. Anya ti isungbat ni Mayora Chona Rugante ken ni Hepe Salvador. Gagayem di uliwayan adenggen tituloy ti nobela tayo na paulwan. Itinagan ti Ama. Nobela ni Ferdinand Feria.
musika ken iti direksyon ni June Rebotazo. Computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga estasyon